Nisoenggipa sakantiko rimchaksotaia da·alni vlog-ona, da·alde na·simangna vlog video dake mesokatna gita namnikpaenga. Da·alni salde bilongen duk ong·ani aroba pil·sara kusi ong·ani salba ong·enga ripengrang. Na·simang ia video-ko bon·e nibo ba ia vlog-ko nigenchim ong·ode ma·sirana gita man·gen. Skanggipa angni dukde ian ong·gen ripengrang. Mainanoba chonaoni ka·sabee chiru agate dilneng do·mike nirok simsake dal·atgipa ai babako mitelna gita kusi ong·a, angko indakpile dal·ataha, namen nirok simsakaha. Uamangni grokode anga maike chotpilgen, uamangna nangenggipa grokode maming saloba chotna gita amjawa ripengrang. Indiba ian angni dukko na·simangna anga aganatpagen, mamingba chol ong·paja anga, indakgipa nokdangoni ong·a, na·simang niatebo. Noksuri, jamsuri, ia nokko namate mangmang donangna man·ode, ingipa anga chanchiachim. Ia niatebo nokan jaman dongja. Ia chiba na·sing nikatna gita man·enga, nokan jaman dongja, indakgipa nokdangni. Bilongen anga chanchibea aro namen dukba man·a iani gimin. Maiko agangen ripengrang, angni dukkode agansokja. Indiba na·simangna angni dukrangko mesokna gita sikja, share ka·na gita sikja, indiba na·simangko kusi ong·atna gita sika, anga an·tangba namen kusi ong·e na·simangni mikkango mesokna gita sika. Haita ia vlog-ko nigenchim ong·ode na·simang ka·dinganirangba ong·naba donga, kusi ong·anirangba ong·naba donga, ba duknirang ong·naba donga, indiba duk ong·nabe kusi ong·e nibo ka·pakna gitaba nangja, an·ching pante ong·e do·reng do·kako toa gita bilbrangna gita nangaia. Songo noko dongna gita man·ja ripengrang. Uandake angaba ia sal aro somairang sokaha, panteni salrang badiangaha, me·apani salrangko rimchakani ong·aijok aro me·apani salrangan ong·aijok. Angkode ian kange donang man·aha, da·ode ian biani salnasa tik ka·anisan ong·aijok. Na·simang minjal attamni bakoba na·simang nikna gita man·aha, da·alni bakode ian na·simang mahari ge·gnini meeting ka·aniko na·simang nikangna gita man·gen. Pil·sarian angni kusini indakgipa nokdangoni nokdang namaona anga chawa re·angna gita man·enga. Anga mamingnaba skia poraie donggijagipa, service donggijagipako uamang chawari sing·angaha, da·ode angade ian chawari ong·aijok, chawal ine agana gita krajaha. Indakgipa nokdang suri cheponi na·simang niatebo nokan jaman dongja gimikchin niatebo. Dakgipani biapan dongpaja minjalban dakpile krate cha·a nok jam dongjani gimin. Maiko daken ripengrang krat cha·akode dal·e ra·na gita nangja, gisik ka·tongsan ong·aia. Uandake angade me·chikkoba aganaiaming. Namgipa, skia poraie donggipa, gamjin bang·gipa, jeko an·gichim ong·ode service donggiparangkon sandiba angade mamingnaba cholijan inbani aganaming indiba bia angni ka·saaniko aro angni bewarangko namnikahakon. Uani gimin bia angko watjajok, rim·kotkote dongaijok maiko daken. Aro iani gisepon anga rasong dake aganatengade ong·ja indiba na·simangna pangnan aganrongja indiba da·alsa na·simangna aganatpana gita namniken na·song sakantian. Buchikoba mesokatbo, nang·ni burikoba, nang·ni darlingkoba, nang·ni jikgipakoba mesokatbo, nina gita sikenga ine na·simangni demand ka·ani gimin. Anga ia vlog-ko na·simangna joljol mesokatenga. Da·o joljol niangskabo na·simang nikangna gita man·gen. Vlog-ko bon·e nibo haita sanabade skie dapani ong·gen na·song haita indake chawari sing·aniko na·simang nikkujengnaba gnang. Uni gimin ia vlog-ko niangode na·simang nikna gita man·gen. Uni gimin na·song mikkangchi iako nikemingna na·song aiao nikesa ong·ani na·song uina gita man·gen. Mainanoba bang·bata maharirangni gita indake uigijagiparang dongkuenga, mama adarang ma·sija. Maiko chawariminga. Chawarinode ian janani sing·a gita saksa sakgni ebaen choliatangaen inbani chanchigiparang bang·a. Bang·bata mama adarangan ma·sikuja. Angni mama adarangan da·alona kingkingba ma·sigijagiparang donga ripengrang. Ia chawari sing·aniko. Uni gimin ia vlog-ko nibo, ia video-ko nimingna angni mama adarangba ma·sigen, nang·ni ai baba, nang·ni mama adarangnaba mesokbo. Mainanoba bang·bata me·apa bura ong·giparang, ma·sikugijagiparang bang·kuenga. Maiko nok chameminga, maiko chawal sing·aminga, ia gimikko na·simang ia video-niko nimingna uirana gita man·gen aro mikkangchiban dake nikangkuna gita man·gen da·o joljol. Niangskana kusi ong·a gnang, ka·dinga gnang nibo ia vlog-kode. Hai niangskana. Dimang Panchayat aroba angan chadengna nanga ka·sapa ong·aha. Mandeni nikanio kni ku·simang boknaba gnang. Kaka, mainana anga indakgipa tom·anio, indakgipa agan bekanio. Somaini bako iani video anga namnokpagen, na·song ian somaini ba bia ka·ani video-kode. Ian na·songni nogipa ba namchikba na·songni dingchikba ba biao poraina sokja. Uandake angade somaikode ra·nade nangnikachim indiba ian bang·ede ra·jawa anga, ma·sichaka na·songni problem-koba anga ma·sia, na·songni dingchikba anga. Iani somaikode anga bang·e ra·jawa, indiba ian 2023-ona angade ra·na gita nangnika. 2022-ni bilsini mite. Namnikama namnikja. Namnikama namnikjama. Angade an·tangtangan game su·e cha·na bilgriani gimin nokko jamko nirokgipa dongjani gimin mo. Indakpile time-kode angade ra·ako nangnika. Indakpile long time-kode angade nangnika. Uni gimin 23, 24 katta dongja. Uni gimin angade, ia, da·o anga jagni jagittam kusan angade miksongskaia. Ue. Uni gimin nita long time-kode angade nangnikja. Ue. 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 Uni gimin angade uakode agre ru·utakode nangnikja. Bilsigni bilsigittamni katta dongja, jagni jagittam kusa aganai. Ada kusa aganai. Sara jibong sina, beren agana, beren na·simangni, na·simang namnika, je somaio na·simang man·gen. Amo aian, iaban katong aia adi milia. Bang iaban, na·simang namnika gita bang kusi ong·aia. Mangmangni nogipani boning sangni lockdown anga re·ange nikronga. Kam ka·gipa mande dongja, dekantikoba ada mol·mola. Uni gimin agre nokchi somai ra·na. Dan jangkonoba ale kala kala kala. Uni gimin anga biakan miksonga mo. 22 ang. Jai 27. Apana ada agami agami boning sangni dukkoba anga namen ma·sia. Uni gimin anga dakchaknade skia aro skani. Angaba midake rimbangde tongse. Uni gimin bising kusi ong·gen, iaba uni gimin. Andita dute ra·jachina, dekantikoba mitela, aro bisingni agan gita. Na·aba kusi ong·e dakchakanina, dekantikoba mitelbea. Aro mingsongbate iade, su·eng chu·sekkoba dongja. Aro An·chingara bile kam ka·sanariba robok ong·enga, da·o gita kusinikoba an·chingde joljol aganjolde mo. Ong·bebea. Ang mosakanni gimin anga. Jadi, ka·ting daka, abo ia, iabo ia. Jekon da·o bia chawal man·a singa, abo ia. Ini obosta. Indiba, ian, haida da·o chawal un nokona sokanga hode. Ian dakgipa kam ka·a. Aro ampilgen angaba bebe. Aro biaba. Maina chawal ong·naba donga. Chek ong·naba donga. Indiba angnin, ni ingenchim ong·oba. Ua ma·naba kracha·ba. Ua kracha·ba. Aro ia, ini anga da·o Germany mikron agani. Ua nanggen. Da·alo angni da·sio, na·song buda budiko salam ka·ara. Ma·a paonin katta ku·rang mamung neng·nikaniko chinga. Da·o dechiniba mamung neng·nikaniko janigimin. Namen kusi ong·e salam ka·a. Angni da·sio ma·a pako salam ka·a. Aro agan, ini nokdang. Darangba aganani dongjahama? Dongjaode, anga indakesa agana nikamo. Maina chingade dakgittik gittak daknade chinga somoiba dongja, na gita chingni angni nokgipaba na exam-rang dongenga, mon graduation mo. Aro chingade da·si agangimin gita, kilding dam·erang kae donangna ingipaosan nipengaba mo. Uni gimin ia kilding dam·erang kaani chinga iako chingni boningna, chingni mongsana, iako dake donangenga, maharini mikkango. Hai, pilakan dake dokna. Da·alo jena miksonge da·alo na·ade jakdil na·kode kae donangenga. Sana tangaha, o mandekoba ma·siaha. Tango gita, maike janggi tanga. Andake janggi tange, saksa sakgniko, saksa sakgniko, mamung tango, nangko chinga. Da·alo mahari ma·drangara nang·ni gimin iakona re·baja. Ua kamrangko da·alo nang·na daka, bujiahakon daka. Aro me·asade da·sion agana, na·songde kangni ning·chaengahana, ka·saengahana inggipa kattako. Uni gimin da·alo nang·ni gimin chingade ia chingni kamko kae donangjok, na·mana kae salam. Adi, shortcut, shortcut ni. Chingpeng katta dongja inoni. Uni gimin ade kusi ong·a. Ma·gipa pagipani pal ong·e. Haida ma·gipa pagipa nita kusi ong·degen. Ade una kusi ong·a. Maina ia sam u·igipa ma·sigipa mandeko chinga ma·taipilaha. Baditaba bilsirang ong·ahaja an·ching gronggija. Bilsi 15-an ong·a. Ini ja·mansa grongtaia. Aiao manpilaha. Indake uigipa, ma·sigipa manderangko basakoba nikakode, anga Hai, tada udi rokrok kencha. Da udi patsanggen. Puari kuni naska. Buari ba gipin rimit. Dian ripengrang na·simangna anga mesokatpana gita mingken badia songoni banoni na·song sing·enga, indiba anga songkode agankujawa ripengrang. Na·song niaibo na·songna vlog-ko tariatengen aro nokjam gimikkoba na·simangna mesokatgen, da·o ian angni re·angna singgipa nokkoba na·simangna mesokatgen, je nokdangona anga da·o chawal re·angna gita am·engachim, ua nokkoba na·simang niangbo. Mainanoba anga angni ka·sabegipa jikgipa angni burigipako na·simangni nokko ka·e mingna angna ra·babo inenbani anga bina aganata, bia angni agana kattako ra·a, darang dakple bia. Vlogging ka·rongjagenchim ong·oba ba YouTuber ong·jagenchim ong·oba bia angna ka·e ra·bara. Maina bina anga agana, angade YouTuber-san inbani, bia angni YouTuber ong·aniko biaba uian dakeming bia angnaba dakchakna gita sika aro bilongen support ka·a. Iani gimin anga angni jikgipakoba bilongen mitela, indiba ua chiti network-rangde man·ade man·ja, indiba anga bisongni nokkoba nikaha aro re·ang man·aha aro namen uia aro ma·paba namen kusi ong·a. Indake kusi ong·grika na·simang ia vlog-ko nion ma·sigenok ine anga chanchia. Badita nangking kusi ong·grikachim ia gimikko na·simang nikna gita man·a, uandake an·ching kusi ong·grikgenchim ong·ode dolgnian namen katchaniko man·a. Ianike ong·na gita nanga unode nama. Aro unbaksanaba na·simang mikkangchiba nikangkuna gita man·aigen, haida chinga bura burini vlog-koba na·simang nikangna gita man·aigen. Mangna anga aganatpana gita namnaigen, angni mandedian mande kan·dika, haida na·simang chanchinaba donga. Sigipade mande changroa, jikgipade mande kan·dika. Iakon angna couple ne, Marak Sangma couple. Angni jikgipade ba angni buride Ka·ma Rajarang, Kamrupode Ka·ma ine de·a, indiba Garo Hills-ode Koknal ine de·a. Uanigimin na·simang kra·ma kranikja, kranikjaoba kra ine aganpabo da·nang. Kra, mande kan·dika ong·na nanga, segipa mande ro·na gita nanga, unode namen kan·dika, angade bilongen kranikbejok an·tangkode aro bilongen kusi ong·a, rasong gnangbe, indakgipa me·chikko man·jok. Ian bilongen rasong gnang ine angade an·tangko nikata, indiba iasan. Ia vlog-kode iano dontongna gita namnika, anga chanchia na·simang saobarangni kusiniko man·engenok ia vlog-ko nieming aro mikkangchiba na·simang nikangtaina gita man·gen. Na·simang sakantikon nisoenganina mitela, ge·gipin vlog-o na·simang sakantikon grongtainajok, sakantinan. Bye.